Yes. Umschalten, aus. Vehicle reporting. Advancing to waypoint. Ach so. Yes? Hier, der Vollspacker. On my way. I see you. You don't see me. Who needs my help? Herr Sanitäter. Schau mol schnell vorbei, bevor es ihn umhaut. Die Stellung, die müsst irgendwo da drin stehe. Ungefähr. Who's injured? Let me through! I'm a medic! Oh, you found me. Okay. Okay, Sniper. I see you. Jetzt einmal spionieren. You don't see me. Oh Gott, er ballert schon wieder. They won't spot me there. Dieser Cowboy. I can watch him from over there. I can watch him from over there. Charge! Ja, Buam, haut's weg. Den Dreckskiwi. Targeting. And go. Come and get some. Enemy spotted. Cover. And fire. Fire at will. Understood. Ja, leider gut Schaden gemacht. Let's get a little bit closer. Ja, Buam, is ja gut. You'll be surprised. What's the order? Sniper at your service. What's the objective, Commander? What's up? And go! Reparatur. Schleicht di mol auf Seiten. Advancing to waypoint. Who needs my help? I'll help you. Oh, you found me. I can watch him from over there. Surprise! Vielleicht sollt ich ein bissel mit den Ressourcen sparen, gell? Let's get a little bit closer. Nicht, dass mir das nicht langt. I'm looking for a new hideout. Da sind se. Schieß aus, die Deppen. Surprise! Surprise! Jawohl. I can watch him from over there. Jetzt haben wir die erste Stellung neutralisiert. Was haben wir da? Das ist ein Reparaturfahrzeug. Sniper at your service. Wie schaut denn aus? Neutralisieren? Nein? Moment. Waiting for orders. Okay, let's move. Come on. Ja, Buam. Derft alle kommen. Go. Da vorn könnt ihr euch austoben. Move. Come on. I'm looking for a new hideout. Noch mehr da, nicht, oder? Yes. Attacking! Jawohl, wird das. Move on, comrades. Jetzt könnt ich eigentlich die Dinger übernehmen, gell? What are your orders, Commander? Wer mag denn? Yes, sir. Gewehrschützen, ja gut. What's up? Roger that. Die Ding, die ich kann schon brauchen, gell? see you. You don't see me. I see you. You don't see me. Jetzt sollt ich grad aufpassen, dass ich net in die Reichweiten kimm, gell? Von der Artillerie. So moni brennen se moni Erfe. Yes. Orders? I'm stuck. What's the order? Ja, und? What's the order? Can't move on. Das kann ich net schieben. Scheiße. Can't move on. Ja gut, aussteigen. Yes? Hätt ich gemeint, das kann ich mitnehmen. Move. Ich du das so gern recyceln. I see you. You don't see me. Vehicle reporting. Wart einmal. Digga, wo ist die Schüssen? I see you. You don't see me. I can watch him from over there. Oh, you found me. Sniper at your service. Sniper at your service. Ich hab grad einen Sniper. Und der zweite gehen wir. I'm looking for a new hideout. Der bist schon alt. Hat's umgehaut, oder wie? Oh, you found me. Ja, gut. Yes? Waiting for orders. Medical supply at your service. Who needs my help? Der zweite Sniper. Der ist fort. I see you. You don't see me. Hat sich scheinbar verabschiedet. Ein Fahnenflüchtiger. I can watch him from over there. They won't spot me there. Was sagt er? Der Sniper tot? Sniper at your service. On our way. Ja, das heißt meistens feindliche Sniper. Das ist nur der. Let's drive. What's the objective, Commander? Attack! Aber schön. Targeting. Let's start. Granada! Who is it over there? And go! Ja, warte mal. Sniper at your service. So war das eigentlich nicht gedacht. Start the motor. Ich wollt eigentlich grad den Sniper davon jagen. Den Sauhund. Move it. We're on the move. Charge! Start the motor. Hat ihn erwischt, schon, oder? Move it. On we go. I'm ready. Storm the front! They've got their sights on us. I'm hit. My God, I'm hit. Fire! Oh. Move on, comrades. Die Bomben eingeschlagen. Attacking! Move! Attack! Pass auf, die Pak. Haut es weg. Nicht, dass die lästig wird. Medical supply at your service. Ammo's running low. Mit ihr, du, hä? No chance, sir. They've got their sights on us. Move! They've got their sights on us. Oh Gott. Need a medic. Scheiße. Grad beim Sanitäter, gell? Let's start. On our way. Engines ready. On we go. Sniper at your service. I can watch him from over there. Let's move. They won't spot me there. Pass auf. Hol in Deckung. And go! Den werren mer schun hören, gell? Attack them! Fire! And fire! Medical supply at your service. Who needs my help? Fire at will! Enemy spotted! Take cover! Come and get some! I'm hit! Attack! Fire at will! Ammo's running low! We're under fire! Bumm, schun en Auto. Alle fit. They've got their sights on us! I'm hit! Give 'em hell! Ja, gut. Moment, die erschte. Jetzt muss ich erst emol alle zusammenflicken. Consider it done. What's the order? Also mehr da, ha? Der Wüterich. Advancing to waypoint. Yes. Der kann sich gar nicht zurückhalten. I see you. You don't see me. Das macht mer jetzt. And you thought you were safe. Der Sniper, der kann das. Außer er lässt sich da schießen. I can watch him from over there. Sniper. They won't spot me there. Und jetzt draußen. Attack them! Fire! And you thought you were safe. So, wie schaut's denn aus? Haben die schon genug? Noch nicht, oder? Ein Nazi kriegt nie genug. Okay, Leit. Stellung 2 neutralisiert, gell? Dann könnt ich jetzt da umbredeln. Und dann ab in den Norden. Ja, ich schätz mal, da wird's ein bissel kritischer. Jetzt schick ich mal. Schick mal die Panzer viere. Wobei. Okay. I can watch him from over there. They won't spot me there. Ja gut, geht schon. Go! Come on, move! We're on the move! Okay, let's move it! Okay, let's move it! And fire! Contact! Oh, alles fest bewohnt, oder wie? Under fire! Move it! On our way! Resolute! And go! I'm hit! Start the motor. Enemy spotted! Take cover! I'm hit! Ja, so, mir glaubt, die lästigen Mörser. We're under attack! Wieder solche. Come and get some! They hit me! Okay. Der is gleich im Arsch. They're attacking us! What's the order? I'm hit! My God, I'm hit! Yes, sir. Dann brauchen wir jetzt Yes, Commander. Reparatur. We're on the move. Und ein bisschen Munition, gell? Schadet nie. Es hat allerdings mein Sniper erwischt. Scheiße, wart einmal.